yn yng Nghaerdydd. Da ni'n dathlu am fod Cewri Cymru yng Nghwpan y Byd. Mae wlada ni'n ei charu yn Catar nawr yn Sereni. Rhaid chwifio ein baneri, gwylio'r arwyr ar y teli. Dewch I ddamsio a chami, dewch Blant Cymru. Dewch Blant Cymru, dewch I gefnogi. Ni'n neidio ym mhortal bod da ni'n sboncio draw yng Nghryl. Da ni'n llawen hau ym mhobman, chos mae tîm Cymru'n bryl. Yng Nghaerfyrddin ni'n cynhyrfu beth oed yn digwyreddi. Wrth wylio'r bois yn chwarae ac yn sgorio gols dros Gymru. Dewch I ddamsio a chani, dewch Blant Cymru. Dewch Blant Cymru.